Selamat datang kembali di channel kita di Ramuan Kampung. Pada kali ini saya akan berbagi kepada kalian semua bagaimana cara mengatasi batuk berdahak dengan bahan herbal ya kawan-kawan. Jadi untuk lebih jelasnya kalian tonton video ini sampai habis supaya kalian tidak gagal paham. Untuk bahan-bahannya kalian perlukan yaitu gelas sudah jelas untuk wadah, dan madu, selanjutnya buah jahe, selanjutnya setengah sendok teh cengkeh ya kawan-kawan. Dan untuk yang terakhir yaitu 3 buah bunga lawang. Oke, untuk cara peracikannya sangat sederhana. Kalian tinggal cuci terlebih dahulu semua bahan tersebut, karena di sini kita perlu yang benar-benar bersih ya, supaya bebas dari kuman. Dan masukin ke dalam semua bahan tersebut ke dalam gelas. Dan yang terakhir yaitu buah jahe. Buah jahe ini kita ambil sejempol aja ya kawan-kawan, lalu kalian kupas kulitnya terlebih dahulu. Lalu buah jahe ini kalian kupas kulitnya terlebih dahulu, lalu kalian bersihkan. Selanjutnya barulah kalian iris tipis-tipis ke dalam gelas yang sudah ada di dalam gelas tersebut, yaitu bunga lawang, cengkeh, Oke kawan-kawan, untuk selanjutnya kalian tuangkan air panas. Ingat, air panas ya kawan-kawan. Jadi yang kalian perlukan yaitu air panas. Kalian tuangkan ke dalam gelas tersebut. Selanjutnya kalian aduk-aduk ketiga bahan tersebut sampai menyatu ya kawan-kawan. Setelah itu diamkan selama beberapa menit. Diamkan selama beberapa menit sampai air panas tadi terasa hangat. Oke, setelah kalian diamkan dan air sudah hangat, kalian tuangkan madu ke dalam gelas tersebut. Untuk takarannya kalian bisa ambil 1 sendok teh saja madunya ya. Kalian tuangkan, lalu kalian aduk kembali. Kalian aduk sampai merata, sampai ke semua bahan tersebut menyatu. Selanjutnya cara konsumsinya yaitu kalian konsumsi air ramuan ini setiap hari secara rutin, 1 hari 2 kali ya kawan-kawan. Insya Allah batuk berdahak Anda akan sembuh total. Kalian konsumsi ramuan ini sampai batuk berdahak kalian sembuh total. Oke, sekian informasi kesehatan pada hari ini. Semoga ini bermanfaat untuk kalian semua.